Abi xeyr, qewete bo. Xeyr mi, çima ser. Usta, se kena, rind a, sar û çimê to weş bê. Tabii, Allah razı olsun. He, ma se ke? Ma kî rindîme, Allah sima ra kî razî bo. Çimo ser mi. Bira ma bi xeyr. Xeyr mende, Allah razı olsun. Şima xeyr amey. Baş a? Baş, Allah razı olsun, teşekkür kenê. Allah sima ra kî razî bo, ma kî rindîme, Allah razî bo. Se kenê, dês virazenê? E, wela ma dês virazenê. No îstînat duvarî yo. He, îstînat duvarî. He, rijya tika sevînîya. Rijya ma newe ra düzeltmiş kenê. Newe düzeltmiş kenê. He. Usta ti ya? Usta. Amele zeh. Ti kî amele wa? Amele ve ustayî ra tika rê. Namê ustayî çik o? Mehmet. Namê ameleyî çik o? Mehmet. Namê sima gurdem neyno? Tesadüf çi weş ala. Ya, ya, tesadüf weş bî. Evet. Namê ney çik o? Nu kuçik a. Kuçik a? Kuçik a, 2 metre. Mele vanê, mele. Mele, ha. He, kuçik a, mele. He, he. He. Mele Tirkî yo. He? Zazakî kuçik a ma vûn. Yê, he, mele Tirkî de vanê mala. Ha, mala. Mala vanê, he, he. Mala. Sima kî vanê kuçike. Tabii, ma Zazakî ma vûn kuçik. He, kuçike vanê. Usta, heto jû ra gurena, lopik pay nêkerde to? Ez lopik pay keno. Îstirahat kerd. Ma îstirahat kerd. Ha, îstirahat qe hona qedîya. Îstirahat qedîya. Ê. Çond serr o ustayan kena? Çond serr o, hemen hemen ina da 20 serr est. 20 serr. Evet. 20 serr ke ti usta. Evet. Na ustayan ti kamî ya misa? Ino bik ez xur misaw. Ez xur misaw, ha. Pî mîyê to usta şirî? Pî mi usta, pî mi şi rehmet, ez 12 yaşında. Rahmet, Allah şer rezi. Allah rahmet. Dest tu ser de bîya o waxt? De, dest di serre bîyo, pî mi şi rehmet. Ora dime ti qaytê çey bîya? Yo usta bi. He? Duvar ustası bîyo zî. Yanî pîyê to ke merd. He. Ora dime îdarê çeyî kam virast? Îdare mi virast. To virast. Tu gura endî. Allah pîl pîl ez bîyo. Mi nişke, ez ewte resaw. Hata a roze ve na roze nîya gureyena, ha? He, Allah çok şükür ma ewte resa yanî. Allah to de yardımcı bo ya. Amin, amin. Ti se kena bira? Ti? Wella ez se ko, ez zaten muel, Allah muel min o, in mi xwu rê usta ard, mi rê dês keno, meslek min nîyo, ez dest ameley ken. Dest ameley kena. Ha. Ti çond serr o ameley kena? Ez sadece mete ameley ken, nîçê mi ez meslek mi est, alçî buya işî dest xebetêno. He. In muel min ez de xwu rê usta dest xebetên ameley der. No malê tu yo? Ê, ete muel, Allah muel min o. Ê, no malê tu yo. He. Na duvar hata koç sono, jê Çin Sedî şo. Qedîn. He? Ata nete qedîn, ete sonî etîyo. Çin Sedî zonna? Ê, Çin Sedî ma zonî. Sen koytî yo? Çin dew. Çin dew, senen o? Wellahî saxlem, ama se ustay mi nişîn viraz, va xur. Ya. Vanê, asme ra ke qayît bî, Çin Sedî aseno, doğru, doğru. Doğru aseno. Ema asmî çî ra aşm ra ma te nêdî, asmen. Kek şî aşm, wa te zivêne te asen. Nika asme ra ke qayît bîme, na dêsê ustaya to aseno? Ey, no kanik bas. Gerek bas, öyle mi? Çin o, ha. Sima rê qewete vo. Gureyênê sima. Sima rê qewete vo. Xatir ve sima. Gurê ma zarun da. Ha. Wextê gurê ma rena payîş. Wextê hengure de. Îsala, îsala. Xatir ve sima. Qewete vo. Şima rê zaf teşekkür kenê.